Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi, ad nuɣal ɣer wansayen, ansayen-nneɣ ucbiḥen. Ilmend n wayagi, nerza-d s axxam n xalti Nwara Uberqay. Ẓriɣ akken tt-cedhaɣ i tt-tcedham. Azul fell-am a xalti Nwara. Azul, tanemmirt, ṣaḥa lɛid-im, ṣaḥa lɛid akk n wigi d-yesmeḥsisen. Ṣaḥa lɛid-nwen ula d kenwi. D acu i d-theggaḍ i wass-agi a xalti Nwara? Ass-agi heggaɣ-awen-d acedluḥ. Akkenni ad t-mellḥeɣ, akkenni ad ḥefḍen, wigi ur nessin ara ad ḥefḍen, ad ẓren leɛwayed-nneɣ acu nxeddem. Acu nxeddem zik-nni. Ilaq ayen yellan akk d aqdim, ilaq ad t-id-nessekfel. Akka, idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer, am yeɛfu Rebbi. Tanemmirt a xalti Nwara. Kenwi i ɣ-d-yettwalin, qqimet-d yid-neɣ, ad twalim amek sseḥbibiren Leqbayel zik-nni ɣef uksum, i wakken ur yettḍaɛ ara, yerna yettibnin ugar mi ara d-yeqqim uksum-nni, ttarran-t d aqeddid neɣ d acedluḥ. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-teffeɣ tvidyut, ad twalim amek nniɣ-d i sseḥbibiren Leqbayel ɣef uksum, i wakken ur yettfuḥu ara, ttarran-t d acedluḥ, yettak-d lbenna ugar i lemraqi n Leqbayel. Tanemmirt-nwen s umata.